Is me sé Úna Ní Fhlannagáin agus Scéim Cláirseach. Bíam sé ag díreú ar cheol tradiisiúnta na hÉireann nó chuid is mú, ach tá tionchar ar mo chuid ceol ón snáceol, ceol cláisceach agus pop ceol chomh. Tá mé fíormhuaach go Music Network a sucht san na tacaíochta. Mar inis tá uirlisí seo ar an síl. Is í seo an chéad chlóirseach dá le héad in éireann agus ar domhan, agus an rud a dhéanann sí uthúil ná ghfuil na sreange míotal ar thí, agus ghfuil an cam éon físa déanta as ámad ó éireann, agus go bhfuil na luáin ar thí. An rud is mú a haíonn faoin gláirseach seo, ná an chuí go leanan an umarráid nó ar tharnaíam an téad, agus is bralam an láideacht den bhuam sin, agus is bralam an chuí go labhraíonn si go anam agus tugann an sin an deistum sprí le agus an ceolatáma in sin a thuirt chun taobh. Ach, tá súlan go mbeidh sé réamhlóideach ginearálta inis go mbeidh cláirsí óga na hÉireann in an rucht an áil ar an bhuam just nó sreange metal sin.